everyone, welcome back to my channel. Hinkhe jotono no dipor kaham, mugo kolomani mar wng suka. Current to tongo do, hinkhe haiphano thaichuk khak phaimani kolom suka. Aro kolom jora kok tongbai kha, hinkhe ang onek din vlog rok khaya baluk kha tangwi, hinkhe jora rok bo aswk manya, hinkhe tai video rok bo aswk edit khainani ang selo ta. Hinkhe tini hinkhe taklai bosongni thaichuk puila kwtal chanai chwng. Hinkhe baksa baksa to chas chabai khna, hinkhe chini noroni thaichuk aswk torya khungko chikono no chwng khagwi tini mwkhai chanai hai thangma se ko thampui rok. O thampui ang bothrai siko. Kolom twi suka. Hinkhe tabuk hinkhe mwkhai swlam tonglaio tak nongno phunukgana. Iko thaichuk takai suwi health manai tongo. Mongkha mongkhai narwkjak mo hinkhe chanani bagwi. Samni yango musuk musuk torbai kha, no jotono comment khai sabai di, si norok iko asa asa torbai kha. Chikon bo tongo je kotor kotor sai kha ka, musuk musuk chikon chikon. Tei tak khai chwng mwkhai chanai. Tei mo hwnkhe chini moso paste khaina dagi ko yogwi, chini som rwui paste khaina ka. Yang thaichuk rabe. Baksa kolok kolok khe, baksa patla patla khe rwjak. Yang bo taklai bosoni kolom di sara sara khe thaichuk mwkhai chai tongo. Tongthoka. Bo saka bon ma kha kha ta kosto ba. Sadi, sadi, sadi. Sao. Moso bahai motong motong. Sana da, ombo, ombo sanda. Sab sabo. Mase khu ano nugwi khwtwi sak toroi bai do. Gan bhok sagai norok dus. Phiya. Sabol bai di. Tiksa rwdi. Yang satung mwchang chang. Yang chai khi kubur bai. Birthday kora ka sari kho. Ang yok yok thok ko sai ro phen tong thai tong mo khe da. Hani yok. Ai ki khoi chong jin ni di. Moso se nangla kha. Nangya khe kwthang saplai rw rw te sukro. Ano moso kom no sa moso. Koto. Moso kono koto. Sabo sabo nugwi khwtwi chorwi tongbai kha. Ang tongbai chorwi tongkha. Chai pai khe nung bokol no. Chai pai phano. O colour ni chai ko. O colour ni bwthai jung phuli chai tong moso bai. Kathi. Kathi. Tuk. Plate laha plate. O plate iko. O plate iko. Iko plate. Plate. Hwnkhe mwkhwi swnam bai tabuk hwnkhe ang bono dogano rwna thangwi tongo, chada chano saimaya, chakhaibo chakha, chaikhai phirok twi phaiya hwnwi tabuk twlang thangkha, kisa kheno twlangkha, aswk chaimaya ang tini satung bo tungmani mar kheno satung tungsukha, aboni mwkhang rok teibo chak bai suani. Hey, tamsa, birthday boy. Thaichuk mwkhwi. Chainai re. Kaisa laga? Thothoka? Thokya? War maya do. Tam buwa kwrwi hai ko. Wngkhe tam thokya hin saja. Thaichuk kwthwng si kungkhe. Ma kwthwng no mwkhwi se hukumun da chanai sa. Tai kisa wng na ta obo to ekdom kwara sigo. Wngkhe ma saya? Saya, moso ro. Moso chana swrwng di. Chadi tabuk hwnkhe ang thangwi chaigwna ani dolo ayang nasing tongkhana. Oh mayo. Ani chapel ko ulta khiya. Moso bai cham chapel ma khiyo. Thaibo sante sabai khe, thaibo phai khe. Suk arai tong, khe sabai khe. Hai, chwng chai paikha, o kotorma kotorma sim nahari ko. Bar torokjak. Jara patla patla chikon chikon khe sap. O blap blap khe ses. Mo tei tong khuta. Tei mai tuk bai kathi, agui mai tuk tuk karai, agui karai i. Bo yok suka. Tuk karai bai tharok tong kho. O cycle paini thangwi tongo, khusi wngjak. Tata. Uff, khaya tai video no na ang bar bar. Tao khe mwkhwi se phaimani. Yogo hwnwi kisa aro aswk tongmale. Togano phaidi hwnwi ringjak. Bono tini bini birthday ni cycle paina kok ta. Hwnkhe bono paina hinwi tak thanglaikha. Bini mama songbai. Borok cycle paitongmani phoi kok kwtal. Nai nai di. Nwng blue color se tuna hin saman tamo amtwi color twi hai kisa. Omo blue. Omo da blue. Gudam tam selama. Hari blue hai nang blue ha hai. Nang nai selai kisa. Nang nai segede. Aro nangjak khasa. Cycle ma paimani. Borjon kasa kha, borjon kasa o, borjon kasa o. Kuni ta khaidi nwng, ta khaidi mama khaina. Da. Accident kha, accident kha. Nasi dan cycle se salgo. Anang. Ai tabuk khe to sarik wngkha. Mwkhang rok sui pai satara rok sok pai kha hwnkhe chini nogo sak phai. Eko norok bo nugwi mankha na. Yang khe dui digo no phone nai tong. Te boi tini cycle chalogwi accident wngwi yakung kugwi. Takhe bo oro rokoi tongo na. Muko. Yakung kukha ta cycle chalok kwtal paimani. Chalogwi accident wngkha ta. Diporo. Amo ang elengchi chana muchungya hwnwi sala sadi gudo. Chocolate chanang, chocolate ice cream sadi. O ama, ang elengchi buti chana muchungya. Ano nangni dabe bati chaidi. Haya khe jaji thaku khe ma khupuyo. Kai tabuk khe horni mamui songnani bagwi ready khai tongo. Hwnkhe muya bazarni paitwi phaimani 2 kg, 2 kg wngna abo. 500, 500 da. O, kg kaisa, oro kg kaisa. Ha kwtwi bai bereng bai khe sapunjak. Takalai bosoni muya kwtal. Hwnkhe mo hwnkhe wak bahan mangso songnani bagwi suwi ready khaijak. O yang thok mangso songna bagwi ready. Yang tung tong hai ko piyaj rok, mosola rok jotono paste khaina jai. Tini khe khundru pui rwui muya aundru songwi chanai ko khundru pui bai bere fresh fresh thas thas. Hai song phaiwi balloon subui tonglaio. Ready khai tong nang para thang hum laha. Ha? Ko decoration khai tong. Balloon ni decoration. Hey, chikon di mala. Tam khaite no. Asa. Wngkha. Haino phu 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 khe sumansa. Nwng hai bang tong simi nasigwi tongdi. Tabuk kha oro moso berma rwui tubui toni kha. Hwnkhe mangso mui hor kom khe mojina bagwi tonijak, hwnkhe yang hor barijak no tubui tongkha. Bwtwi rankha, tabuk hwnkhe awang sinai. Ke khundru pui rw sinai horo. Hwnkhe chini muya ondro bo munkha khundruk pwrwi teibo bahai motom sukha. Hwnkhe bahai wngjakha no jotono comment khai sana ta pogri do, nugwi khwtwi sorai sorai ya. Chini birthday ni audience rok phaibaikha. Hwnkhe engkhai Nahiyani bini dolok, bini baisong, bini mamasong, bini kwkwisong aswk laijak cake ranani bagwi. Hwnkhe bini mamisong, bini ma kotosong, yang khai bini matosong cake rana nanya phaijak. Bini mato kwnwi bo bwrwi naithok naithok. Kwnwi kwchwng kwchwng. Tamo ri phai? Seka. Seka? Makeup buya, checkup se. Hwnkhe uko nokha tam hinwi se Kajol no. Eyebrow. Eyebrow. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Nahiya. Happy birthday to you. Radhe, Radhe. Radhe. Box edi ba Bluetooth, Bluetooth. Bluetooth. Mama, sis no tugui di. Birthday boy rok abo hai sango. Nang silai. Hwnkhe iko tabuk khai chwng jotono aswk laiwi cake, hwnkhe cake, singra, ladu chai tonglaio. Hwnkhe birthday boy, bwkha chaya kho tabuk. मुझे दे दो फिर। Hwnkhe tabuk khe birthday paikha, birthday paikha, asugwi rest khai tonglaio. Hwnkhe nana song thangbaikha. Norok bahai nangjakha video jotono comment khai sana ta pokdi and next vlog o nukman phinai like share comment khai ta pokno jotono no. Bye bye.